Baitu jo awak sabagai anak. Banyak na pitih tu dikirimi se urang gaek ko ndak dicaliak, jan. Ado pantunnyo, lai dapek-dapek pantunnyo? Lai. Jan maangguak-angguak, se dapek atau ndak? Ah, kalau indak, bialah ambo tunjuakan. Ya kan? Angku kapalo mandi angin, maracak kudo ka galanggang. Oh, nak oi, bukan to ayah arok dek pakirim, nak, badan ang batamu mangko sanang. Ha, tu. Jadi kalau ado ayah, caliak-caliak jo lah. Di tangah dapek tu. Ko indak basiwanam se di rumah bini. Iya kan? Urang gaek iduik jo urang ndak dicaliak. Tu baulang tahun nan sajo sakali satahun. Itu budaya orang Nasrani. Dalam akidah ndak boleh, bapak-bapak, ibu. Apalagi orang tua kita. Darahnya mengalir di tubuh kita ini. Tubuh kita ini adalah percampuran asimilasi antara air tulang sulbi bapak dan air tulang dada ibu. Celakalah orang yang mengantarkan ibu dan ayahnya ka panti jumpo si cincin. Nah, jadi kalau ado apak nan lah talanjur, sudah sambayang Isya beko japuik deh. Ya kan? Ndak rela ke urang tuo sinan tu dah. Japuik.